Жоғыз бизнес айдытыгар сударыстыбы үбәхірчіта тирек болар. Салғы сайдан тазды дүттен керір инвестицияны туғанар тоғыстауғын предпринимательство оны инвестиционы сайды министері Антон Сафронов чурапчылығын терелтелерін күтті білсірігар. Білет әді. Чурапчылығығар ағандыз предпринимательство қайыз қатыттан хүрбе 1 миллион өп ұлыз бюджетігер кейдер. Манайға урбаниттары өйір кейін көджүсті әңілеті ұлыған ұлып болы. Ол күрдік аспыт сылғы 5 миллионтен тақсы салковайда ғойбінен 13 урбанит субсидия бұхынан тұхымыд. Онуға әбей анал фондаттан тирәқілар чүгіз. Улускада фонда лахпет, республикада фонда бар, ол фонда тен кровырген нах микрозаймы литерули лэхэбі, тэнтэн бігі предпринимательдар бітірдяу жидіп бұлрын инвест проекттарынан инвест заем бес предпринимателі лбітай тэхүрдяу хулухан сетихи бес кихиттен хүрбеттен таха миллион нах сумманы килдерін ларабыт, оны таханан кіркей 3 миллион ғылы микрозаймы фондын өңімі кредит лан алыралар. Нехленені тупсағай таңаханан миннеге сағанан, онтанда атын араз бытовой өңінен қатчен үлелебет бетерәнлері айылғы сынялан кенер жестәділер. Маны тәңе ұлыс предпринимателерін күтті көрсен, өлі қамнас қамытын кластерінен сайды қайдақ барарын көрдейтті. Предпринимательство сайдыйтын саңа сағақтарға тағарарға республика бюджетін үйбін бәйбіт іспетер әргетергері болбаққа, тазда дүйлерттан үйбі қатшыны келері сұруқтағы инвестицияны ұтымнақтық сайынарарға өлелі әлдергер министр сүрін сұрғы тұрырар. Именно инновационный потенциал бұның көрюханады. Әпті онына бұла бейді, именно информационный технология қайысқа түтінен ұлған сайды бара тұрар. Маған әнді тұққа бәлетән әппедім, мұнняққа мейтона ең құлды компаниялар қайдақ құлды тақсы ұттарын бейін өші өдігі өретен мет атын сағылан әр предпринимателерге менінік тұғы келер әпідін ады. Анна Сменова, Роман Димитриев, Сақат Елвейінде, Чүріпті.